Then you're going to see that for skeletal open type of patient, this is actually supercline. For this needs to look reasonable, okay. The case is literally everybody follow me? Can you see the difference in the balance? Okay. Now, of course, likely this chin actually going to be really more release because the mandible will continue, okay, growing. So what the reality is going to give us, but it's asking much more for something like this. Today, when we see this profile, and anything that grows even is going to make this look worse. So if we really analyze this phase, today this phase is asking for lower structure. So what we are going to tell the mom is, look, in phase 1, after this phase is a tiny bit deficient and your incisor is proclined, we will try to bring the mid phase a tiny bit more forward so we can finish with the upper incisor slightly much nice position. Okay? But the lower jaw is already going too far forward. So most likely in the phase 2, in order to give the profile some balance, we might be needing extraction. Now, every single time that we use when the echo starts working on with the counter that it sounds, I will start using. Okay. So later we might need to go for sure for lower extraction, so almost sure to avoid the surgery, we will need to go for lower extraction and to control the protrusion. Because if this patient keeps growing high angle, vertical growth, and the incisor keeps proclining because of the force of the tongue, because we don't do proper contention, in this case we 100% need lower extraction, and we might need upper extraction. Now in the end, you're going to see that the case is going to be filled with extraction. We are going to go for upper and lower extraction, but the lower jaw is going to grow so much that the lower extraction will be closed by maximal retraction. Today it was already asking for almost maximum retraction, and the upper space is going to be closed by minimal retraction, because we will be fighting anterior crossbite. Okay, so maybe the upper extractions were not 100% necessary, but definitely the lower extractions were. But if we analyze the case today, that lateral test today is telling you the extraction. Now, I will let Dr. Ryan explain you the numbers, and then we're going to go together through numbers. And then I'm going to be much more clear, be very aggressive with the class 3 cases, because very often we mistreat the class 3 cases. And here in Asia you need them. Okay? Now, I love class 3 cases. My area is an area with a lot of class 3 cases, and I get a lot of referrals from other orthodontists of the area, because at the university they teach you to be scared of the class 3 cases. If you ask me, I'd rather treat a class 3 than a class 2 when it's severe. I prefer severe class 3 cases than severe skeletal class 2 cases problem. Because in the class 3 case, I know that I can give a decent compensation and the patient is going to be grateful. Instead in a class 2 case, when it's too much cooperation, and very often the growth do not help us. So all the results in very severe skeletal class 2 cases are not going to be nice, because it will always look too deficient. Instead, in a class 3 case, if we manage it properly,
we can get decent compensation results even in severe cases, especially if you catch the child at 8 to 10 years. Okay? So I always prefer classification. And one of the things that I learned of doing most of the classic cases, and my area is an area, it's not normal to have classics in Europe, but my area and Basque Country are the two only areas where we have severe classic cases. So we have really severe mandibular phenomena. So, I mean, I really like them. One of the things that I learned, and all of the people that I used to see classic cases learn, is that you have to be aggressive when you see certain markers. I mean, again, I let first Dr. Ryan explain you the numbers, so I can talk numbers and I can give you proper guidelines. Be very aggressive to be successful. Okay? So, as you see in this case, the case is today asking for extraction, but we're going to start with the phase 1 in classification. It's always a non-extraction phase 1. We're going to start the case non-extraction, but we're going to give the patient the two considerations, okay? Extraction, non-extraction. And as this lady is still growing, and we see that already the mandible is not looking good, the vertical is not looking good, then we're also going to consider a third option. The third option that we must consider in this case is orthodontic surgery. Every time that we have a set of class 3, we're going to tell the mom, we're going to do our best. Most likely we can control the case, but if it's not working and the growth outgrows our correction, then we need to go for orthodontic surgery. Okay? But we have to advise mom. Now again, here in Asia, you are very lucky because you are not going to get too much in trouble with the patient. But in the States, for example, if you do not sell the extraction, the surgery day 1, and then another orthodontist says that the case requires surgery because the case outgrew the correction, as we did not mention, sometimes they might make you or your insurance pay for the surgery because you did not diagnose the surgery. Okay, that's why certain markers, certain numbers, as soon as you see them, you always explain that the classic cases are growth sensitive, and if the patient outgrow the correction, you will not know. So we're going to have the three considerations. Okay? นะครับแล้วก็สรุปได้ง่ายๆสั้นๆนะครับก็คือว่าในการ manage ในเคสซึ่งเป็นคลาส 3นะครับถ้าเราสามารถจะ manage ได้ในช่วงแรกๆนะครับมันก็จะเป็นการดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงอายุประมาณสัก10 ขวบนะครับเราก็สามารถที่จะนำประโยชน์ของการที่มันมีโกรทเข้ามาเป็นปัจจัยเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็ในการที่จะเลือกที่จะถอนฟันล่างด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการแก้ไขคลาส 3 classification นั้นมันก็จะช่วยให้โปรไฟล์ของใบหน้ามันมีแนวโน้มที่จะดูดีขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในตัวของดร.เอลน่าเองเขาก็บอกว่าในการทำคลาส 3 นี่บางทีมันก็รู้สึกมันจะง่ายกว่าเป็นกรณีเป็นคลาส 2 ด้วยนะครับเพราะว่าในอะไรที่เขาอยู่นะครับแต่ว่าก็มีเคสเป็นคลาส 4 ค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งปกติแล้วไม่ทางยุโรปทั่วไปไม่ค่อยเจอในกรณีที่เป็นคลาส 3 นะครับเราเจอคลาส 3 ในทางเอเชียเยอะกว่านะครับแล้วก็ในการแก้ไขของเคสที่เป็นคลาส 3 ในการทำ treatment plan นะครับก็ถ้าเป็นไปได้นักเรียนก็ทำ treatment plan ซึ่งเป็น surgical หรือเป็น surgery treatment plan เผื่อไปด้วยนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าในอนาคตมันไม่แน่เนื่องจากว่ามียังเป็นประเภทเด็กด้วยใช่ไหมครับเราควรจะเมนชั่นจุดนั้นด้วยเพราะว่าถ้ามี excess growth นะครับของตัว mandible นั่นหมายถึงว่ามันจะเป็น indication ได้เลยนะครับเพราะว่าrate นะครับของ growth ของแต่ละคนมันจะแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับอันนี้โดย
ยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางเมืองนอกนะครับเขาก็ต้องจำเป็นต้องรับมือเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นชั้นถึงจุดนี้นะครับอาจจะถูกฟ้องร้องได้นะครับถ้าเหมือนกับมีอะไรเหมือนกับมีคลินิกข้างๆอะไรนะครับคนไข้อาจจะแวะไปดูอะไรประมาณนั้นแล้วก็ผมบอกว่าทำไมไม่ได้ทำชุดเป็นแบบนี้ด้วยนะครับมันก็จะเป็นความผิดนะครับในทางต่างประเทศนะครับ Okay, so the profile is convex. Upper midline to the face is centered with 1-1. But if you want to be picky, we have the midline on 1-1 deviated to the right. Okay, so 1-1 is deviated to the right. We have a diastema, and this diastema will be closed, and when the diastema is closed, the midline will perfectly center. Okay, so it is centered to 2-1. So if we consider centered to 2-1. Okay, but if we look at the 1-1, then the midline is deviated to the right a couple of millimeters, and this diastema will be used by the 1-3 to fit. If we do nothing when the 1-3 wraps, then the midline is going to correct control. Okay? Then, when we continue, the lips in her case are average toward full. Okay? So I want to consider those lips average toward full. To my perception, they are much more kind of full, but they are much more, they are average toward full. Okay? Average toward full. When we look, see they are average toward still more lower lip predominancy, that's why we can call them average, even though the total length of the lips is measurement full. Okay? If we just look at the ratio, they are average, but if you just look at the whole size of the lips, those are huge lips. Okay? Then we have no information about the gingival display. Okay, this might be the resting lip to the upper incisor, then we would have an incisor about 4 millimeters, but we have to check what they got because we cannot read that. And when we look at the sublabial fold, yes, the sublabial fold is small. Okay, the sublabial fold, can you see how flat it is? All the previous one, they are slightly much more marked, that's why we're saying average. Okay, but this one is really, really smooth. Okay, so this one is small. Okay, so the fold is small. Okay, and when we look at the nasolabial angle, let me look at the nasolabial angle. Can you see that it's a tiny bit less than the 90 degrees? Okay, it's less than the 90 degrees. The 90 degrees would be this line here, and she's about 10 degrees less than the 90 degrees, less than 10 degrees less than the 90 degrees. So she's less than 90, okay, less than 90, which is normal because she has proclined lower, upper incisors. Typically
just compensation of the class 3K. Okay? So the nasolabial angle is a little bit less than 90. We are going to really be able to calculate the exact amount, but as a rough idea, this is a little less than 90. Not very much less, but 10 less. Okay, so on the myofunctional, her lip competency is open at rest because we see the strain to close in the lip close picture, so she is open at rest. She has anterior open bite, so this one we can complete directly. She has anterior open bite. Every time that we have anterior open bite, we also have associated transfer. Okay. We have as well tongue habit. Okay. There is no overjet, no positive overjet, so there is no lip habit. Okay. We have the negative overjet, and we would have to check the analysis to see the was -1 to -2 millimeters overjet. So we had a negative overjet, -2, -1, -2 millimeters. And the breathing, we have to double check what they said. Okay? And when we look at what they said, okay, she was noted as hypotonic. Okay. The breathing, breathing was noted as aura, and the overjet was noted as minus. Over was oral and minus. Okay, so the breathing was noted as oral breathing, and the overjet was noted as minus. And she was noted as no ENJ drop. So this is for this. So the skin day was noted as no.
ครับก็จากการทำ classification ใน classification ที่2วันนี้นะครับแล้วก็เอามาประเมินกันต่อนะครับว่าลักษณะของตัว soft tissue หรือว่าโปรไฟล์ของใบหน้าเป็นแบบไหนนะครับก็ต่อมาจากเมื่อกี้นะครับก็คือตัว upper midline นะครับตอนนั้นเราก็ดูว่ามันค่อนข้างจะตรงกับตัว midline นะครับไม่ใช่ว่าที่21ครับที่21กับตัวมิดหลังตัวล่างมันตรงกันนะครับสำหรับตัว lips นะครับก็อาจจะให้เป็น average หรืออาจจะเป็น full ก็ได้นะครับdisplay จริงๆว่า display ไม่เห็นนะครับคือไม่มีก็ให้เป็นศูนย์ไปนะครับในส่วนแรกก็ตอนนี้ก็อยู่ที่น้อยกว่าประมาณน้อยกว่า90องศานั่นเองนะครับสำหรับmyofunctional นะครับเราก็มาดู electronicity นะครับก็เป็นประมาณว่าเป็นไฮโปนะครับเนื่องจากว่ามันติดได้ไม่สนิทนะครับแล้วก็ competency ก็คือจะเป็น open address นะครับมีไว้แล้วก็เป็น area ไว้ open ไว้อยู่แล้วนะครับ overjet ก็ให้เป็นลบนะครับอยู่ประมาณสัก-1นะครับเคสประมาณว่าเป็น open ไว้ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถจะใส่ได้เลยนะครับว่าส่วนมากก็เป็น oral breathing หรือเป็น mouth breathing นั่นเองนะครับทาง trust ก็แน่นอนนะครับถ้ามีกรณีจะเป็น trust ไว้นะครับก็จะเกิดเป็น entry ทาง trust ได้นะครับสำหรับตัว TMJ นะครับเป็นก็ observe เห็นได้ครับตอน documentation ในที่นี้ก็ให้ว่ามันมีปัญหาอยู่นะครับตัว TMJ ครับ When we're going to be talking about the rotation of this case, the rotations of this case, we're only going to be taking into account the permanent teeth, okay, the permanent teeth. And actually, when we look at the permanent teeth, okay, all 4 laterals are distally rotated, okay, and the central, the lower arch will depend upon the arch wider than the left. In the upper arch, the 1-1 is slightly rotated. The 1-1 is slightly much more measured than the 2-1. Okay? Their classification of the rotation was all 4 laterals distal, and that 1-1 that was more measured rotated than the other one also was considered distal rotation. Okay? When we have residual teeth, we do not know the rotation of the residual teeth, and all of the residual teeth were called residual teeth. So actually, if we would be feeling, let me we're going to be stating that all the residual teeth are primary, okay? Now the next part of the case, and with this part we finish this case, is going to be the expectation, okay?
going to discount the expectations. I mentioned already, we're going to consider non-extraction, an orthodontic surgery, and an extraction approach. Okay, so we're going to be considering the three treatment alternatives. This complaint in this case was the excessive protrusion and the escape. And when we asked mom what was the personal perception of protrusion, it was too much protrusion. Now, as the mandible is already quite grown, it's not like the other cases. You can tell my mom, look, the patient looks protrusive today because the mandible is not grown yet. But when the mandible grows, the patient is going to look less protrusive. That's what we typically say to the patient. Now we don't have that. Whatever she is growing, she's going to look more protrusive. Okay? Doesn't matter how much she grows, she's going to be looking worse. So that is one of the main reasons why we know that this is going to be finally a bioprotrusive case and will require in phase 2 the extraction. Okay? Every time that mom is considered too much protrusion and she complains about excessive protrusion, we check. In a class 2 patient, because at class 2 that the mandible will grow, that can improve. In a class 3 patient that the mandible will grow, it will get worse. Okay? ถ้าเราก็มาดูในช่วงที่เป็น patient expectation นะครับก็มาดูว่า preference เป็นยังไงนะครับหมายถึงว่าคนไข้มีแนวโน้มที่ต้องการจะรับการรักษาเป็นแบบไหนนะครับแต่ในที่นี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้ทั้ง3อันเลยนะครับก็หมายถึงว่าการทำชุดเรื่องการนะครับก็ทำเผื่อไว้ด้วยเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งของการที่เป็น surgery อย่างที่เรียนไว้นะครับว่าก็ชิปคอมเพลนเราต้องมาดูนะครับว่าชิปคอมเพลนของคนไข้เป็นอะไรบ้างนะครับก็อาจจะเป็นว่ามีช่องว่างหรือเป็น spacing อยู่ในฝั่งหน้าอย่างที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นว่ามีเป็นprotrusion เยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับถึงถ้ามาดูในแง่ของตัว protrusion อันนี้นะครับเราก็ดูว่ามันเป็นคอมเพลนมาจากใครตัวไข้เองหรือว่าตัวผู้ปกครองเด็กนะครับแต่ส่วนมากถ้าเป็นเด็กประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นคอมเพลนจากผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเด็กมากกว่านั่นเองในการที่นำเข้ามารับการรักษาทางการจัดการนั้นนะครับหรือถ้ามาดูทางด้าน protrusion นะครับถ้ากรณีซึ่งในเด็กใน mixed extension คนนี้หรือว่าคนใดก็ตามนะครับเข้ามาด้วยเป็น class 2 นะครับเราก็อาจจะดูนิดนึงนะครับว่าใน class 2 ที่มีอยู่นั้นมีประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเรารอหรือว่าเราปล่อยให้ธรรมชาติจัดการกับมันเองนั่นผมหมายถึงว่าให้มี growth เข้ามาจัดการกับมันก็คือมันก็จะ grow ขึ้นมาได้อีกใช่ไหมครับมันอาจจะ catch up กับตัวmaxilla ซึ่งมันเป็น class 2ถึง30 มิลอยู่ได้อันนั้นเราก็สามารถปล่อยไปได้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไว้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งในช่วงเป็นเฟส 2 ต่อไปได้นะครับแต่ถ้ากรณีที่เป็น class 3 อันนี้ต้องดูนิดนึงนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยเอาไว้นะครับโอกาสที่ฐานไกล่างหรือว่าตัว mandible ที่มันจะมีการเจริญโตไปนะครับถ้ามันมีเป็นโกรธเยอะๆนะครับหรือว่ามีการเจริญของฐานไกเยอะๆนะครับมันจะทำให้เคสที่มันเป็นคลาส 4 นั้นมัน getting worse นะครับหรือว่ามันอาจจะยากในการแก้ไขต่อไปก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นข้อคำนึงที่เราต้องดูนะครับระหว่างเคสที่เป็นคลาส 2 เคสที่เป็นคลาส 3 ครับ Then, when we're going to sit down about the goals and limitations, the list of problems in this patient is very long, okay? The list of problems that we have in this patient is quite long, okay? So in our list of problems we have the crowding, so we're going to straighten the teeth. We have dental and skeletal class 3, so we're going to correct the class 3. We have anterior cross bite, so we have anterior dental open bite, so we want to correct the dental open bite. We have fullness or protrusion, so we might consider correcting the protrusion. We have a habit. We have an anterior crossbite. We have a posterior crossbite. So you see, each problem, one goal to solve. In the limitations, the computer lists for us most of the problems already. But remember, we have to add
lack of cooperation, okay? We have to ask lack of cooperation, because those are problems that we might be facing, okay? And the limitation, I would add lack of cooperation, and I would also add that the schedule problem can get worse with the growth and outgrow our course. Okay, so I would say the two things. Okay? And in the may not be able to correct, now the list is going to be a little bit longer. Class 3 without patient cooperation, the dental bar. Class 3, okay, mandibular excess without surgery. Okay, mandibular excess without surgery. There's no mandibular advancement, there's mandibular excess without surgery. Open bite if the vertical dimension becomes too big without surgery, and dental open bite without patient coverage. Okay, so those are the things that we might not be able to cover. Okay. So mandibular excess, no advancement. It is mandibular advancement without surgery that we cannot correct the effect of the mandibular advancement, but you will read it better, mandibular excess without surgery. Okay. นะครับเราโคนแล้วก็ limitation นะครับเราก็เลเวลลงไปนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าปัญหาที่มีอยู่ในคนไข้คนนั้นมีอะไรบ้างนะครับอย่างในเคสนี้ก็เป็น anterior cross bite ใช่ไหมครับ posterior cross bite มี protrusion แล้วก็ goal ก็คืออาจจะต้องการ stretch จัดเรียงฟันให้สวยงามนะครับแล้วก็แก้ไขพวกที่มี crowding หรือเป็น stretching ด้วยนะครับในเคสนี้นะครับส่วน limitation นะครับตัวคอมเลือกให้เราอยู่แล้วนะครับจากข้อมูลที่เราใส่ไปใน calculation 1 และ 2นะครับเราอาจจะต้องแอดเป็นบางตัวเข้าไปเช่นตรงที่เป็น patient cooperation นั่นเองนะครับก็อาจจะใส่เข้าไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนไข้เด็กใส่ไว้ก่อนจะปลอดภัยกว่านะครับเนื่องจากว่าในบางครั้งในการที่เราจะ motivate เด็กให้ร่วมมือกับเราในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เราผู้จัดการให้ใช้ก็อาจจะน้อยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือใส่ไปด้วยนะครับว่าในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นข้อลิมิตของเราคือไม่อาจจะสามารถแก้ไขได้ 100% นะครับในที่นี้ก็อาจจะใส่ไปว่าถ้าไม่มี corporation หรือ patient compliance ส่วนนี้นะครับ Class 3ก็อาจจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับหรือว่าพวก spacing ที่มีอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ protrusion พวกนี้ก็ไม่อาจจะมาแก้ไขได้นะครับแล้วอีกอย่างนึงคือถ้ามีกรณีที่เป็น Class 3เยอะๆใช่ไหมครับเราใส่ไปด้วยว่าอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ถ้าไม่มีการทำ surgery เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะครับแล้วปัจจัยพวกนี้นะครับใส่ไปเท่าที่เราเห็นในเคสนั้นๆนะครับ Okay. So this is it for case number 3. Now we go to case number 4. Okay. Let me introduce Alice. Alice is our adult patient number 4 case.